Tur honor i gloria na Señor. Aleluya. Recibi gloria, recibi honra, recibi alabanza, recibi adoracion, oh mi Dios. Sea alza y sea bendicionado, mi Rey. Tur honor i gloria na bo, Señor. Aleluya. Nochi, bon nochi, bon nochi. Bon bini riba mi kanal. Kaminda nos ta bini huntu pa krese den, kana, krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bo riki y abundantemente. Bon bini riba mi canal. Kame nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Bon nochi, bon bini. Señor tin un palabra pa bo kisas awe nochi, kedate no rato. Dios bendiciona boso riki y abundantemente. Bon nochi, bon nochi. Welcome. Good evening, everyone. Welcome. Sí, awenochi nos ta bai papia djis un rato asina tokante manera e título ta bisa Daniel Fest a kaba, kiko awor? What now? Kiko awor? Nos a kaba di sali for di e ayuno di Daniel di 21 dia largu, nos kuminsá dia kuater di yanüari, nos a kaba dia 24 di yanüari. Awor, loke ku nos a bai huntu, nos a bai huntu, nos a buska Dios, anto nos a tabata tin komunion ku Dios diariamente dor di hasi orashon, dor di ayuná, dor di buska Dios diligentemente. Awor, loke ku ta pasa ta ku Nos a kana den e kaminda aki ku Dios 21 dia largu. Anto ta para ta probá ku pa bo por krea un hábito nobo, pa bo krea un kustumber nobo, bo mester tuma 21 dia hasiendo e mesun kos diariamente. Anto esei nos a hasi ku Dios. Nos a buska Dios diariamente pa 21 dia, no solamente den orashon, Sino nos a lesa nos palabra, nos a ayuná, anto asina e ora ei nos a pasa e ayuno aki. Pero e ayuno aki eigenlijk no ta e final. E ayuno aki eigenlijk ta un invitashon pa nos por tin komunion ku Dios diariamente, pa nos por bai mas mas profundo ku Dios. Anto Durante di e dianan aki nos a ègt siña pa nos tuma nos tempu ku Dios, pa nos por skucha Dios, pa nos por entregá na Dios. Anto nos a bira mas konsiente di Dios su presensia, mas sensitivo pa skucha Dios su bos i mas intenshonal den orashon. Anto esaki ta e lokual ku eigenlik nos tin ku Karga bai kuné den nos bida diario. Esaki ta e postura ku nos mester tin eigenlijk den tur dia di nos bida. Pero mas tantu awor ku nos a bai e ayuno di Daniel, awor aki nos mester karga e mesun postura aki durante di binti 26. Awor, den Mateo seis, 33 e ta bisa nos pa buska promé e Reino di Dios i Su hustisia i tur kos ta wòrdu añadí. Nos por ta haña tur kos di añadidura. Awor, buska Dios no ta solamente durante di ayuno. Nos a, nos a start fuertemente den ayuno di Daniel pa 21 dia nos a buska Dios diariamente. Pero esei no ta solamente durante di e temporada aki nos mester hasié. Nos mester hasi e búskeda di Dios algu ku nos ta skohe pa hasi tur dia di nobo. E ta skohe Dios den e momentunan mas komun, no solamente durante di ayuno. Awor, durante di ayuno Señor a bisa nos un di e dianan pa nos tene kuenta ku Dios den tur lokual ku nos ta hasi. Awor, awor aki ta e momento pa nos por kuminsá apliká esaki den nos bida diario. Kier men nos a pasa 21 dia intensamente nos a buska Dios. Anto nos a traha tempu pa nos por pasa tempu ku Dios. Nos a lanta trempan pa hasi orashon, nos a lesa nos Beibel, nos a skucha alabansa, nos a, nan nos bisa, dominá e karni, anto alimentá nos espíritu durante di ayuno. E no tabata solamente ku nos a bisa, ok, nos no a kome, òf nos a kome ménos, òf nos no a bai social media, òf lokual ku bo a ayuná riba dje. No ta solamente esei. E sakrifisio eigenlijk tabata pa bo por halsa bo espíritu na un nivel mas haltu den Dios. Awor, durante di e ayuno aki nos a ora pa nos famianan, nos a pordoná, nos a arepentí, nos a entregá na Dios. Ke men nos a hasi hopi. Awor, Si mi por hasi bo un pregunta, bo ta haña ku tur esakinan ku nos a hasi ta solamente nesesario durante di un temporada di ayuno? Òf bo ta pensa, No, si mi kier entregá mi, mi protehá mi famia den orashon, mi tin ku hasi esaki tur dia. Si mi kier buska Dios diariamente, òf si mi kier entregá kosnan na Dios, si mi ke pordoná lihé, si mi ke arepentí i risibí pordon di Dios, ta algu ku bo tin ku hasi diariamente, no ta algu ku solamente durante e temporada di ayuno lo bo tin ku hasi. P'esei e ora ei Señor a usa e temporada aki pa nos por hala mas serka di dje i e hala mas serka di nos, pa asina e ora ei nos por krea un lifestyle ku ta inkluí Dios den tur lokual ku nos hasi. Anto esaki no ta djis un momento, esaki ta algu ku nos tin ku hasi diariamente. Buska Dios kontinuamente, meditá riba e Palabra, tene nos kurasonnan humilde. Konfia Dios den tur lokual ku nos ta hasi. Tene kuenta ku Dios den tur lokual ku nos ta hasi. Señor ta deseá di tin intimidat ku nos. Señor kier ta nos nos best friend. Señor ke pa nos ta e promé ku nos ta bai serka dje den kaso di nesesario. Sea ta kontentu, sea ta tristesa, sea ta doló, sea ta desapunto, sea ta kurason kibrá, pa nos por bai serka Dios. Kuné. Anto Señor ke esaki di nos tur dia di nobo. Awo ora ku bo bida bira druk atrobe, pasobra awo den ayuno di Daniel bo tabata asina diligente ku bo a traha tempu pa bo lanta hasi orashon meinta, bo a a traha tempu pa bo por skibi algu atardi, manera ami tabata den orashon seis ora i meinta ku Strength and Dignity, anto anochi shetor Riba live akinan ku boso riba TikTok. Tur dia di nobo. Prepará pa e orashon di meinta, prepará pa e livenan di atardi, buska Dios durante di dia, skucha alabansa. Banda di e konan ku tin ku hasi diariamente tambe. Anto asina e ora ei Señor kier pa nos bida drai. Pa nos por buska Dios kontinuamente tur dia aunke ku nos bida ta druk. Awor, na Jacobo kuater versíkulo ocho Señor ta bisa nos, Hala serka di Dios i E lo hala serka di bo. Awor, nos a hala, nos a hala serka di Dios durante di e 21 dianan aki di ayuno, anto nos a sinti Su pas, nos a sinti e trankilidat, nos a sinti e goso ku tin di den Dios su presensia. Lo bo no ke esei tur dia di nobo, pa bo por tin e goso den Dios, pa bo por tin e pas ku ta surpasá komprondementu? Pues e ora ei nos tin ku kontinuamente sigui buska Dios. Ke men e ora ei e búskeda di Dios tin ku bira un lifestyle, e tin ku bira un parti di nos bida. Anto no solamente. pa durante di ayuno òf durante di manera ok tin algu ta bini mi ta bai ayuná òf mi ta bai buska Dios pa mi tin éksito den esei. E palabra ta bisa nos na Josué unu ocho ku si nos meditá di dia i anochi riba e buki di lei, nos lo tin éksito den lokual nos hasi, nos lo logra nos metanan. Awor, e ora ei no ta solamente ora bo tin meta pa logra. E ta bisa bo kontinuamente, tur dia, di dia i anochi. Anto meditá riba e palabra no ta nifiká ku bo ta lanta meinta djesosor òf lanta mardugá djesosor anto te siguiente djesosor djanochi bo ta keda lesa bo buki, bo Beibel. Loke ta medi, loke ta nifiká meditá riba e palabra ta ku e palabra ta permanesé den bo kurason, ku tur lokual ku bo hasi bo ta tene kuenta ku e palabra, ku bo ta konosé e palabra asina bon ku bo ta tuma desishonnan a base di e palabra, ku bo ta tene kuenta ku Dios den desishonnan ku bo ta tuma, den e manera ku bo ta reakshoná, den bo vokabulario, den e manera ku bo ta aktua, den e manera ku bo ta trata otro hende, den e manera ku bo ta hasi bo trabou, den e manera ku bo ta eduká bo yunan, den e manera ku bo ta papia ku bo esposo, den e manera ku bo ta bo ta someté den bo matrimonio, ke men den tur área di bo bida. Asina Señor ke. Awor nos a busk'el e 21 dia, kisas nos a haña kontesta, kisas Dios a revelá na nos, kisas Dios a a mustra nos algu. Pero e ayuno ta solamente e komienso, e no ta e punto final. Pues awor ki nos a kuminsá algu nobo, nos a kuminsá algu great ku Dios, laga nos permanesé den esei tambe. Laga nos permanesé den e e e área ku nos ta akinan ku Dios. Den un área kaminda nos ta buska Dios, nos ta hala serka di Dios, Dios ta hala serka di nos, nos ta kontinuamente den nos palabra, nos ta meditá den e palabra, nos ta skucha alabansa. Nos ta pordoná lié, nos ta invitá Spiritu Santu bin yena nos pa nos por tin sabiduria, komprondementu, disernimentu. Anto asina tambe pa nos por duna fruta i fruta na abundansia, frutanan manera, fruta manera amor, goso, pas, pasenshi, bondat, fieldat, amabilidat, dominio propio i humildat. Kier men Señor eigenlijk ke transformá nos bida pa bon. Señor ke pa nos tin un bida ku ta kuadra ku e lokual E ta rekerí di nos. P'esei E ta bisa nos tambe den e Palabra pa nos por buska Dios, pa nos no tene miedu, pa nos no tin ansiedat. Pasobra dor di tin komunion ku Dios nos ta sa kiko e ta, nos ta konstatá kiko e ke di nos. Anto eri nos ta sa su boluntat. Anto e ta bisa nos tambe ku Señor kier pa nos biba un bida ku ta bon, agradabel i perfekto den su bista. Pero kon nos ta hasi si nos no tin komunion ku Dios? Desde e ora ei, awe laga awe padilanti. Laga di awe padilanti nos ta inkluí Dios den tur lokual ku nos hasi. Laga di awe padilanti nos ta buska Dios ku henter nos kurason. Laga di awe padilanti nos ta lanta i nos ta bai den orashon ku Dios. Laga ku awe padilanti nos ta skucha alabansa. Na Dios pa permití Señor ta e sentro di nos bida, pa Señor ta sentral den nos bida. Amen. Dus e ora ei, kiko bo? Awor nos ta bai kana ku intenshon ku Dios. Awor aki nos ta bai Konfia Dios ku henter nos kurason. Awor aki nos ta bai i nos ta entregá tur dia di nobo, nos ta someté nos plannan na Dios. No paso nos tin disiplina so, pero paso nos ta stima Dios. Nos kier tin un komunion kuné, un relashon íntimo i personal kuné paso nos ta stim'é. Ata nos ta stima nos esposo, nos ta stima nos pareha, nos ta stima nos yunan, nos ke tin un relashon ku nan. Anto asina meskos Dios. Dios ta stima nos i e ke pa nos tin un relashon kuné. E kier tin intimidat ku nos. E kier tin un relashon personal. Kaminda abo ta konsider'é bo best friend, bo tata, bo salbador, bo rei. I kaminda bo ta bini i bo ta entregá bo alabansa na dje, bo bida manera un sakrifisio bibu. Bo ta entregá bo amor, bo ta honra Dios, bo ta halsa Dios, bo ta bendishoná Dios. Anto nos tin ku kòrda ku Señor a hasi hopi promesa na nos. El a bisa nos si nos kumpli koutelosamente ku su mandamentunan i obedesé, E ta bendishoná nos. El a bisa nos pa no tene miedu pasobra E ta nos Dios. E ta nos yudansa, nos fortalesa i E ta sostené nos ku su man viktorioso. El a bisa nos pa nos bin den orashon ku tur kos. Serka dje pa no preokupá ku nada. Anto e ta duna nos pas den nos mente, den nos kurason. Anto e ora ei, ki ta stroba nos di bai serka Dios? Hopi bia tin bia nos tin miedu, nos ta pensa, sí, pero kiko hende debe pensa? Òf, no, si mi bai den misa e hendenan ta bai hari mi, òf mi ta bira straño, òf mi ta kambia. Anto, si bo kambia, anto? Bo ta kambia pa bon, kere mi. Bo ta konosé un parti di bo kurason ku bo no tabata sa ku ku tabata eksistí. Anto Señor ta kere mi, Señor ta drenta i e ta sana áreanan ku bo ta pensa ku kisas nunka mas ta sana. Dolónan kisas ku bo tin pa años ta kana kuné. Den bo kurason, den bo mente, den bo kurpa. Sí, sabor a ti, bo ta kambia pa bon. Sigur ku sí. Tur kos ta kambia pa bon. Anto e palabra ta bisa nos tambe, tur kos ta obra pa bon tambe. Ke men si bo ta pensa ku e e no pero bo sa kuantu kos mi a hasi Vanessa ègt mi no sa kon mi ta hasi bai den Cristo pasobra ah mi a hasi hopi kos kere mi asta e hopi kosnan ei ta obra pa bon pasobra Señor ta usa nan pa su honor i gloria den bo bida. Kisas un testimonio. Kisas bo ta yuda un hende ku ta pasando den e mesun situashon, pasobra abo tin eksperensia. Anto Dios ta keda stima nos? Sigur ku si, no ta importá ken bo ta, Señor ta stima bo. Kristu a muri na krus pa nos tur, pekadó òf nò. Kiko ku e piká ta ku bo ta pensa ku ta muchu grandi pa Dios pordoná bo? Kere mi? Dios ta pordoná bo. Pasobra Señor no a a manda su Yu den mundu pa kondená e mundu, sino Señor a manda su Yu den e mundu pa salba. Pasobra nos tur a kai kòrtiku, nos tur a faya, nos tur a a keda a a peka. Nos a nase pekador. Anto esei hasi Señor stima nos ménos? No, en kambio, el a stima nos asina tantu ku el a manda su úniko Yu pa muri na krus pa nos pikánan, pa nos por haña salbashon i bida eterna. Anto ora Hesus tabata na e krus ei, e no a bai na krus pa ami so, pa abo so, el a bai pa tur. A sabiendas ku kisas no ta tur hende lo aseptá e salbashon, pero el a bai tòg. El a stima nos tòg. El a stima nos promé. Anto nos ta stim'é awor, anto esei esei ta e motibu pakiko nos mester tin un relashon íntimo i personal kuné. Anto ora ku bo ta permití spiritu santu yena bo, guia bo, E ora ei Señor por mustra bo kiko ta Su boluntat pa ku bo bida, kiko ta Su propósito pa ku bo bida. Anto bo ta haña pas ku e kosnan di pasado, bo ta haña pas den nan, pasobra Señor ta pordoná bo. E e Palabra ta bisa nos, Esun ku ta uní den Cristo ta un kreashon nobo, tur kos bieu a pasa bai, i ata tur kos a bira nobo. Anto. Una bes Señor pordoná bo bo pikánan no. E palabra ta bisa nos mesun leu ku pariba ta for di pabou. Asina leu e ta tira nos transgreshonnan for di nos. Awor, kiko ta stroba bo di bin seka Señor i pidié, Arepentí! Arepentí di henter bo kurason, bira lomba pa piká. Keré mi, piká no ta hiba na nada. Òf, ya, piká ta hiba na algu, pero bo no ke esei. Piká ta laga nos bai morto eterno. Anto biba pa Cristo duna nos bida eterno. Anto kere mi, e pas ku ta surpasá komprondementu, e kos aki ta real, di bèrdat. Anto e ora ei, anto e ora ei, laga nos buska Dios. Laga nos sigui buska Dios. Laga nos sigui konfia Dios. Laga nos sigui kana riba e kaminda rekto. Laga nos sigui buska Dios ku henter nos kurason. Laga nos sigui permití Dios drenta, sana, restourá, kambia, transformá. Pasobra Dios kier esei, e kier sana nos, e kier transformá nos, e kier pa nos ta tur lokual el a krea nos pa nos ta. Paso el a krea nos na su imágen i semehansa for di den barika di nos mama, e tabata sa. E plan tabata tei kaba, e plan ta predestiná. I nos tin ku djis kana den e plan. Aseptá Kristu komo nos Rei i Salbador, bira lomba pa piká i konfia Dios den tur kos. Dus e ora ei, loke mi kier bisa bo awenochi ta e lokual ku Dios a kuminsá durante di e ayuno di Daniel, Señor por sigui traha, krese, moldia, transformá esei. Si abo sigui buska Dios. Si abo sigui tin komunion ku Dios. Si abo sigui konfia Dios. Pasobra Señor ta fiel. Su palabra ta sí i amén. I Señor no ta kla ku bo ainda. Laga nos hala serka di Dios i Señor lo hala serka di nos. Nos hasi orashon tur e dianan aki intenshonalmente. Nos hasi orashon pa nos famia, nos hasi orashon pa nos finansas, nos hasi orashon pa nos kasnan, nos hasi nos a hasi orashon pa nos matrimonionan, nos hasi orashon pa nos yunan, nos hasi orashon pa protekshon, nos hasi orashon pa Señor revelá vishonnan nobo, kreatividat nobo, nos hasi orashon pa nos negoshinan, esnan ku tin negoshi, nos hasi orashon pa nos estudionan, nos hasi orashon pa nos kasnan, pa nos barionan, nos hasi orashon kontinuamente, tur dia nos a ora. Tur dia nos a bai den Dios su presencia. Tur dia nos tabata dos, tres of mas. Nos a yama riba e, e presencia di Dios, riba su Shekinah glory baha. Anto nos a keda confia Dios. Keda confia Dios continuamente. Anto mi ta bisa esaki, wak e kos laga nos set the record straight. Mi no kier zona religioso, pasobra nos no ta nos no ta drai ku religiosidat akinan. Mi ta papiando di relashon. Bo kier tin un relashon ku Dios, bo tin ku buska Dios. Bo ke tin. Bo kier skucha Dios su bos? Bo mester ta kontinuamente kuné. Si bo no konosé, si bo no konosé su karakter, si bo no konosé su palabra, si bo no konosé kiko ta su boluntat, si bo no konosé su mandamentunan, bo, si bo no konosé Dios, bo no por rekonosé su bos. Pasó, su bos ta mará na e konosementu i e relashon ku bo tin kuné. Anto tin dia mi tambe ta tambe no ta lanta pa orashon. Mi no a no lanta pa orashon pa hopi tempu kaba si pero tambe ta pasa. E por pasa. Tin dia mi tambe no ta lesa mi Beibel. Esei si. No komprende? Pero ta kontinuidat Señor ta buskando, konsistensia. Señor ta buska pa konsistentemente bo tin un relashon kuné, pa konsistentemente bo ta busk'El, pa konsistentemente bo ta den bo palabra, pa konsistentemente, asina, konsistensia, pa kontinuamente, pa bo traha un kustumber di buska Dios. Esei ta lokual Dios ta buska. Señor ta buska un hende ku su kurason di bèrdat ta entregá na Dios i konsistentemente e ta buska Dios. Ando eseinan ta bai huntu. Paso tin hende ta bisa, no, mi ta, mi ta, mi tin tempu pa e kon ai, pero Señor konosé mi kurason. It don't work like that, sis. It do not work like that. Señor conoce bo corazon, berdad, pero relacion. Dus, locual cu Señor ta yamando bo p'e awor aki ta pa intimidad. pa konosé, pa abo por busk'El ku henter bo kurason, pa bo por bai intenshonalmente tur dia i buska Dios den orashon, lesa bo Beibel, lesa bo Palabra, skucha alabansa, entregá na Dios. Anto no preokupá, no hansha, no tin miedu, paso Señor ta bisa nos varios kaminda, no tene miedu, no preokupá ku nada. Don't be anxious. I así nos tin ku hasi, buska Dios ku henter nos kurason i permití Señor hala serka di nos. Amen. Entonces e ora ei, laga nos keda kòrda ku Señor ta fiel, ku Señor no a terminá ku bo ainda. Señor kier tin mas intimidat ku bo. Señor kier pa bo konosé profundamente, pa bo sa su boluntat, pa bo sa su propósito pa ku bo bida i pa bo kana den esaki diariamente. Amen. Dus e ora ei, di awe padilanti, pa kaba ku bo Daniel Fast. Ba kaba ku bo Daniel Fast, what now? Awor ta ban sigui, ban kontinuá. Ban ku konsistensia buska Dios diariamente i permití Señor ta parti prinsipal den nos bida, e sentro di tur kos. Amen. So e ora ei, mi ta yama bo danki pa bini den mi live. Awor aki nos a bai bek na nos programa normal di live. Ker mende e ora ei nos ta bini djaluna, djarason i djasabra riba live ocho or djanochi pa nos por sigui Krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Ami ta Vanessa, mi ta bini akinan riba live pa enkurashá mi rumannan den Cristo pa nos por buska Dios huntu, pa asina tur dia di nobo nos keda krese den nos relashon ku Dios. Mi ta konfia ku e palabra aki tabata di bendishon pa bo i mi ta yama bo danki pa bo atenshon. Djarason mi ta live atrobe pa ocho or djanochi pa asina mi por enkurashá bo den bo kaminata ku Dios. Danki un bia mas, un felis anochi i no ta keda mi nada otro pa bisa bo, pa bo sea bendishoná. Nos ta topa djarason atrobe.